Embazên merheba, ma suka Guretî de, suka Guretî de, rûpelanê partîyê xo Zazakî û Tirkî neşir kenê. Tîya de şima vînenê embaz pêro Zaza ya. Şarê Gergerê, şarê Sûrekê, suka Guretiş. Embazê delalî pêro. Sinî ne? Şarê kotî? Gergerî. Tu Gerger ya, şima pêr Gergerî, sukij tîya de maşallah. He. Ti na wendî ne? He. Tamam. Roja çarşeme bêrîne roja îmzayê. Înşallah. Hadi dest de hem Tirkî hem Zazakî ma nuşte. Ama nê embaz pêro tîya de weş zonê ma qise kenê. Merhaba embaz, namê tu çi yo? Merhaba abi, namê mi Mehmet o. Mehmet o, tu şarê kotî? Ez sukij a. Suke, wertê suk de? Nê, ez dew ra. Kam dew? Qedîne. Qedîne. He. Roja çarşeme tîya de Beyazıtî de no îmza estê. Şima yenê înşallah, tamam? Înşallah ma bîrê. Maşallah şima zonê rind qise kenê yanî. Ma ziwanê xo rind zanê. Ha, çond serrî tîya de Îstanbul de? Ez no çoşmey 5-6 serr o. 5-6 serr o, maşallah, maşallah. Şima tîya sukij zaf ê ya. Ino embazê suk ra o.